solang narokusi. Unang beho mabiar lawan na potoni. Adikton haholumani jala haposira. Asini roh hamadi hamudo hot dame sia Tuhan debata mata nang marhiti sia anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Punguanna saur metua dihamu amanami dohot inanami tarlumo bima di sude goparan ni nata naung metuaon dorang so Mardela naka nahobar tu partuau ni nata na tuaon sian hule-hule sia tulang mamarhite namopo parjulu mahita diborhati hatani tu hatta na tinongos ni Paulus tu huria Korin di 2 Korin 5 ayat sada songono madidok ayodo huboto kami dina tanggal bagas parlape-lapean nami nasiat tanoon adong ma dihami inganan nasiat debata bagas naso pinauli ni tangan namian saliling-liling na di Banua Gijangi ido sahakna memang Purtibion inganan pangulunan satokid do titipan sementara do hita kajol manatinopan ituhani di Purtibion ayang go inganat tanahot rudi saliling-liling na di surgo hasonangani do imana so pinaradi ni tangan di jolma alaina pinaradi ni debata marhiti Yesus tanggal bagas parlape-lapean na di tanoon tanggal sianinata natahahulungyon sudiaka namanosak pikiranna tanggal sian rohani nata natahahulungyon sudiaka parukilon dohotaka naniadupanna di hesianganon alai jalon nama akanauli obartu nani ulana nasalilingon dinganan nasonangi ido sihiri motta ayang go di Purtibion ba songon umur ni nataon 20 taon arong godak sahat tunasai ay lomoni Tuhan ido manapu suanan nei suanan ni Tuhan ido hita cari hari pamutina lomona do arong doi tiki poso arok tiki bejar-bejar arok tiki satonga dua arong tiki lapatan adak sifat depe aka yanak konna
adong duksipan, hidup dok sarum metua, adok sari metua, adong ponggolulu nina rupak tataring na macam di padokonia kagwar iate alai salu nai mau lo dijulu ni Tuhan ni hedua di pengadilan ni dak sukunon nai waro paramate ni sienwon tangin nai waro saha do marpahupon isiator do horbo di parmodeng nyo tangin nai lauro hatta tusi tangarong hubungan na pola kadi hajol mau purti biod doi atau homada amar tua be amani sianui opung ni sianui saha do sorma tua sudi titir marana marburu titir marpahupu si anak si buru satu namar nini marnono bahkan satu nama rodo-hodok ina adong dotongi na satu nama rodo-hodok bahkan molosodong na pajuluhun si anak kapoparan naon idok mai mauli bulung wah nga mauli bulung paher baktangan nama sudi marisi nama noka jari-jari beno ni poparanna katangani nama nortorina namanya te alai pe ya saurme tua pe buidui alai di parohaho matok sudiaka hata pasu-pasu manang hata tugar-tugar pe manang na hata ahado guarna asa di parbuak ropaning di nguluna songo dia parngulun ni na tua-tua tati kinguluna songo non ingotom mai ahado di memehon tuhami peparanna ikoni nahita doi jala ikoni malaos memehonokku memehonon nami tu peparan nami muse asa ini benar di dok tua dipudi do berengon ninna kan lapatana dung modding songonon tua di bereng ma di rana maka peparanna ngabuhan wain buhado ngulu parhuriona partuhanonna buhado ngulu ke masyarakatanna bihadu ngulu sosialitas di parohaho do kana sapinga anggui di bereng masyarakat duit tongi toho do bah si toho mak si liapuda mai si hutonom mai torina do kan itu tabunat to pelagi di hitalak batak bakon sai terbigi dui alani ba mopoma kanauli jadengkan dia cara mopoon nata patupaon mopoma nangakana tahirimi mimagabi tu siamun ni debatahi tamuse sugut dung dialap sepurti bion ditinggal lagi nuang holak kita nama namar gudopong lau mamikiri nakana dihesianganun anggo ina tau nga sonang be nangadong be jara dak si tangisap bion si totorhonon namo alai ingotom maka budana sona tarok nakining malo diita asa tulu do nahotin nah porsiaut pakirimo do tolong ni roha ima molo di kristenota molo di paradatotta tulu do naho ini na batong dei laus tai hutoma parhuriaun STM paralelion sosial tonggo ho na tulu ikat asa tulu do nahotin na ido nanai ulah honota alani dingga memerdala namang inang ulauta sedarion majalo do pasahato naka adat na hobar tu ruhu ni habata hota hobar tu na pinukan ya kau puta na parjului di pasu-pasu tua mamu sudi ka poparanna sahatu na marlas ngiroha na mertua tua katiki-tiki na naing roh amin Namulat Jesus di hasan aboni
mahita manido makikitangnya na kinodaw si Tuhan Yesus kita. Alea ramani na kinodaw Yesus, saya kinodaw Yesus mapawamu, saya umara jauhmu, saya maroon yang bahamu, kosong dan itu Yesus. Leo na Tuhan saya lumah sekali, saya sama bersama sama bersama, ibu saya ibu nama Tuhan Tuhan. Mula kami begitu pamunculan, kalau kami siapa aku, ayo melakukan raja, doa tabuh, doa biasa apa sering kita. Amin. Rohani Tuhan Yesus Kristus, doa rohani Tuhan Ama, doa perseorangan itu di berbagai nama ngaramoti hidup masuk hamu saluhna. Amin. Jadi mau lihat mak ada orang so hupasahatami ulus tutup tunap buru namion di nang tol hasami tutongan di bagas muna keluarga besar amang buru nami malau parjulu hita martangyang asa dapot akka nauli nadinggan dia ka acara ta di bagas sadarion di nama muhai hita akka rangkaian ni acara dohoton tamulai ma martangyang mahita Jehovah debata amanami para sirohan na sumurong na husabahami marhite-hite anakmu Yesus Kristus. Maulati man Tuhan diobason hupasahatami huadupammu dinaw ko parsaulihok kami dengan nibasam. Lumuwi man Tuhan dinaw tolhas sami tubagas ni amang buru nami keluarga besar Malau. Tuhan diida jala ditatap podo ulaw nami di bagasan sadarion. Ima namanggohi adat parsormatuaon ni naburu nami di tongani bagason. Atok Tuhan homa namarhuraja di tonga-tonga nami Tuhan. Pada awak katahi-tahin sebulis Tuhan. Lean akadamem dame na sumurungi Tuhan. Asamar dame sonak kami akka keluarga. Mangulahon akka adat na hobar tuhabatahon nami. Ali Tuhan tatap jala ramoti mahami, jala dongani mahami mangulahon ulaunon. Ope Tuhan di nama muhai hami, pasahaton adat na parpudi tunaburu namion. Dongani jala ramoti mahami Tuhan. Damemma madongani keluarga ni amang buru nami saluhut na Tuhan. Digijang ni saluhut na Tuhan, pasahatay man Tuhan akadusa pangalasyon nami. Na husang ajahami manang so husang ajahami parjulaw po surang tarabat akka pasu-pasu na nang silenom mutuhami jalo matangyang elek-elek na marhidehite anakmu Yesus Kristus ipaluahami. Amen. Jadi mulia tema sono nambah hatani dahang dison parjulu sahali tong madok mulate hita tutu hatta perdingan bahasa siala pangarang pution na pangiriring na dihita terlumo ima dihamu salut peparan ni naboro nami dison terlumo ima dihamu akan amrawaranggi peparan ng boro nami akan martujuh pahorasoni tari doi songot nakana tua-tua balik tak pagawe tumadak kustaduan huber kami sia tulang musida balok hama kana waranggi tong di bagasan akka sada dohot akalas nirawa matutu parjolo si dohonokku tu naboru dison naboru naburju dison rodo hami sian anak di botom hula-hulam bolope naburu sono nak kepartikian sotong gabiadong akka nahurang terlumima dihami akka anak dibotom song-songoni ma dia kapino parmon dia anak lo diburu song-song dia kapahopu naburu boleh tangi kami do di maring-mangi hami nunga tungga gajang umurmu 80 tahun maho gok area-areaim di Portibion alai na boru
sidohonon nami tuho di partikianon nunga tunglu jaho menggohi mangalului aka ngulu-ngulu di portibion tarlungui ma dina pabalga-balga yakka pinokparmu alay nga dunggok be na boru arem di portibion ulul 10 tahun di jotu hatta maho na boru borsya kami aka pinopar di botom di sosudi do akedam banunga tung lasrohanami tarida doi son akan tua-tua dan piga na suruh mukas tuma bordibonana dan piga saut akan tua-tua marsita-cita gok akasaka nirohana nunga saruma tua hona buru nunga marnini nunga marnono jadi hampe dan napola be si pangabati hami dilakam anggi matutuna buru jako nama tadi batama ho di tanga sia munna bolo dong pe akan lebih hurang sia kami pabenan nami sia nakana di botom suatu buat toni na buru tubaga sanaka pertodiamu terlui mama no tuhatta jadi tikyon na buru dison dibuk kami do ulus tutup matutu aka parudomu sian tuhami aka hula-hulam ibotom gohan ni aka pinoparmo mamo sesugo ni haduan tuhami jadi bulu tu sono pinaburu nabun no terbek kami ima ulus tutukmu batutuk makana hurang tawok makana dinggan asa sono kan tua-tua bertanda masong doluk maralata songo tau nunga gajang umur muna buru sono kan tua-tua tibuin nat yang di rumah tibuan yang di sopo nunga tibu umurmu pertanyaan do hami do pak debata na memang gajang umurnya kapino parmu nakana poso songoni masih dohonok kutu honok buru adorong so pasatami urus tutupon dohonok kumah saotik hata tu aka peparamon le kodo aka botokon jadi di hamu saluhut pinopar ni naburon di anak na pinopar mulai dung marsahi naburon tapi aka si taunon dia kaparsahiton sa lilingon kuboto hamido di hamu akalek ku saluhna nunga tung marluja-luja hamu Arya doh borngin holan mamikiri sahi ini naburun si dohonok ku tu hamu na sude pinoparni naburun di akalekku nunga borhok binaburun manopok tu hatta si dohonokku diak katam yang nami siak hula-hulamu siak anak tulangmu dison dipudian ni naburon sotung gay biadong dihamu akana hurang selisih paham dak kaliku sasudi sotung hele-helekku pangiduakku dihamu saluhut hubotoro dung bule marsahi naburon tumidanoddo na mangarawataw salilingon itok kunayulung do dohot na pugil do amani pugil ang hamu paling rasa di sa taon bulo biar kamu na buron jadi alani na hudok kutu hamu terluwi ma dilek ko manipera alana dang ison lay manimor lapatan na lay dang na pajulugugo dang na pabudi hupo ibo to hamido siya tulangmu abang mu lay manimor takas do taboto manang buhad taringot di hagamon na alay lay ala dodo lay manimor dang dopa ditikyon sa sima rohani Tuhan dapo makanauli dapo makanadinggan jutpang makaulas-las ni roha di patongot-tongot tuhatta asabuhita nagabi marpungu di bagasan nakalas ni roha no tujulon nari jadi si dohonok ko to lay manipera ho nama nagabi memimpin akang gimon do akay botomon jadi bulay hanon si dohonok kutulay iko pakyam mo do gala-gala si telu mardagul-dagul wala dong akan hurang lubi maradop po naka ang gimon do ibotomon pasato tuhani asato dia pulapo jadi si dohonok kutulay manipera terluwi matua majoris suatu ngamang abang buruh lekku na burju nah hurang lubi ikon marsipaw Japan
Iko marsi palabas roha. Asa dapot di patungot-tungot tuhatta pasu-pasu. Asa dapot akan na disaka pendak karoha. Ima si dohonokku tulek ko manipera, doho lek ko majoris. Baik ko kamu lu aja ni leon do itu ni bulungon saliling marawat inang munon. Dang ala ni pabena lekku. Alai hata na sotiki, sotung gebiadong, na gebi tumbul di bagas roham, seolah-olah na burkon hanya hak si pihak. Dang holan haknya manipogilon, dang holan haknya yulungon. Hak muna sudiru, piga tu na burwon, hak muna bersama dun. Unang gabi tari dia songonak kana hatan na tua-tua, unang titi songo babani soul pina tokka. Jadi posor aku hano tujulun nyari, asa martada songo dolok, maralata songo tao, asa dapot dihamak kana luluan jupang kana di jalahan. Dipuri ni naboro namion, di ibu kami akar yang nami, asa tong-tong hamu di pas Tuhan, di patong-tong di hamu akar dalam ni pasal mutan dohot hasehatun. Saat masulu saat tubutian, walau tu soni pe hatakku, sian hami anak di tulangmu. Asima rohani amat tadi bata, liling mahita mangulu, hu matong tu parhorasan. Madudu. Jadi mak dihamak kalekku do botokku. Jadi bulu tung sono pele. Nabu terpasat tami. Ulus tutuk ni naburon. Balas maruhamu. Anon dung berdala nak kacara dipuguna laman lasu sipan no diguki hami akka pas-paso tu hamu salut peparin naburon nami anote. Wala ada tulang. Jadi ay mana buru. Ison pasahaton naima ulus tutukmu. Bulu tung sono pinaburu balas ma rohan akka pertudomu. Tong bunon nami di tangyang nami anggap mana buru di jalo di amat tadi bataho di tengah sia bunda. Oh, Ajo dingi songon imam buru atas sotik siak kami tulang musi da balok pasar time atuh hamu partikyanon. Salhut kami akka hula-hula. Makalas to salhut ina pasahat to nakin ada parpudi. Hui boto nami opumor buruon. Mulusya kami itu nak siduruk. Manggohi manang manabay hata ni razay sudah balok nak kiningani. Hata ni nama tu ada pasahaton na. Saha sulumen na. Saha tubat ni tigaras. Tohomay durot demi bulan. Ibagasa manugoto ni pertakot-takot ni mata nyarion. Ungasikop sahat. Adanya putas dulu tubuh. Ipasahat kami ketulang lebih matunang muna sudah balok. Hui boto nami opumor buruon. Sahat matok kita na marhula marburu panggabian. Satu perhorasan jala setong-tong mahita diramo ti Tuhan. Oras mahita saluna. Oras. Satabi jodah di dongat tubuku ima hula-hula dok tulang ngateh nakin nateh. Jadi nasepakat doha mina budari awi bayan utusat sian donga sahuta. Jadi tamado hitamadok mulai ate tu mata perdingin bahasa. Nama ngalian hahipasan dok tikinat macargai terlumobi tuhamu hula-hula dok tulang. Jadi di mana goton ima pertakok-takok ni mata nyari nunga be mopon atu eton saya mopo ma akan nauli na denggan saya mopo ma pakiriumon tu siamun di bata na tu eton. Jadi song-song ini nakin dihamu manang dihita hula-hula sida balok siapa tama nakin ungai pasatamu songon ulus tutup batang saya tutup masude akasi tahunan naborati song-song ini nakin ungai pasatamu nakin hata nauli na dinggan tu naburon song-songon nang akapinoparna. Jadi song-songon nakin tong ma sada tokon nate amang udah tulang siduruk. Jadi ima tutu se Tuhan iman yan mangaramati hamu jala mangalek ku hamu
gogo dok gajang ni umur dinabui hamu mamuda-mudai akka beremunon manang nakapapungu. Jadi song nata tanda tua-tua madokon sak ni solu na sak tu botian tu 300 manopi-nopi matu pangururan nunga sak beulon ni natuon saya sak matu panggabian jala horas-horas jala ilu Tuhan mulai ate mak mau lihat matutu dia amang pardenggan bahasa nang pedi bagasan dok ni roha hita saluhutna di parlauni inang natutuan namion alai patut do hita tama madok mau lihat tutuhani ala dilihat do hita hahipason boy marpungu di bagas na martuaon ima na naing mangulahon adat na perpudi tu inang namion tulang nami opung nami si dauruk sude mahamu natutua nami naung mangalean adat parpudi tu inang nami na burjuon marsobahami tulang di jari-jari 10 dohot dopung nami modok mauliati hami di hamu sude di pabenamu tu inang nami natutuaon sayang giat matulang dota mopung sude akatang yang mui pasu-pasu mui tu inang namion asasi perjabaron di surga sonangani dok tuhami sude akapinoparna asima rohani Tuhan saya diului mai asa tahu silas ni roha di hita tujulan nyarion jala saya pujian mai di Tuhani go pangalahon nami tulang na tulang opung akan nahurang lobi di pakatayon nami di pabayanan nami di pangalakkan nami mangido maaf pami Tuhamu terlumubi mah ati dia dong pasti do mungkin adong salah ninang namion natutuan ay mo Tuhamu marudo pa kamu sude akay boto ka kahula-hula na isok kami mewakili sude pinaporninangon kami mamangido maaf dia kesalahan ninang namion aso nang tarabat dalan na tusurga aso nang ani asi marohani Tuhan saya dibalos sama tuak katulang na tulang opung nami akan nauli na denggan Tuhamu sude jala ajar-ajar hamu hami tulang na tulang opung asa tok kami boy mangulaw na kanauli na denggan tujulan nyarion buti masa oti hata siya kami mawakili liboru mau lihati madiam sude iya di punguan na sa tua perjulu tapasahat hamaloten rohata tu hata pardingan basay ala sido holong na do boy tamar pungu jabu na sanga na mertuan padu-padu bakani nang sa tua di pertikyanon song-songan ni madihamu tulang na do bona tulang namin nakisidauruk tulang si dauruk salu matay hamun terpadoy hami pal di pertikyanon mau lihat ma perjolo di pasa roha nami sian tubuh ni day nang isar metuon dinanaung sar metuon nang nami menggulingari rohamu tumo bagas nami di pertikyanon boto do tulang itinggal kamu do salu na saulamu olan nang ro huingan anon di pertikyanon tabamu se itabay hamu nak kitulang aka sipodaon hami aka tubuni day nangon sayang giat maniat tulang podo na ilehom mo ni tertakup pamatang nami terluyong pamatang nagka anggik do ibotokku di pertikyanon bahwa kamu tong kami di bagasat tamyangmu anggiat di pudian inang nasor metuon boy hamilam sada hudolo kuturuan saluhuti siat tamyang mudo natoryo lui Tuhan ni ala nahamu tulang nami di pertikyanon sok-songon ima do tulang naet si dauruk mau lihat tulang di haroromu di pertikyanon
Tong dulu hamu di podai hamu selalu taka peparamon. Ale mulu di pertikian tulang. Walak kata mau lihat di penabu di pasata mi hodo pamu. Sayang giat ma di lewat tuan di hamu kagajang di umur rasa. Tong lampistar hamu mengazar-azari hamu ka salu pimuspon. Songonima hata pangapuan siak kami tubuh ni day nangon mau lihat merita salut. Anak nabi mana bayi nama teh. Jadi songonima raja nami dihamuna sahula-hula nami pangapuan siak kami dunga sahutan nami. Asa dokono matutu songoni dok ni dua-dua asa harbangan main dada tuhuta balatu dan tujabu hatakan nauli dok pasuk-pasuk kana dengan pinasa pun raja nami. Sahak mahu apu kami sahak martongan jabu asa disolid na satu betul di garas apa lapas diturang di bulan nunga sahat lebih kamu adat nahobar di natutuan nami di tikyo sahak matutu kami leleng mangolu tong madi pasu-pasu Tuhan mau lihat ma dia ka tulang nami dohot hula-hula nami raja itu kasahuda anon atur juhunun nami naruk kamu raja nami udang madau-dau juhamu ala neng maralaman non tutu juhun mayo patakok si jagaro non mate terlebih mah raja itu lang nami hula-hula nami sudah balok songoni mah pos ni rohan nami bagulum maraja satokin ditutup maju tangyang ate tutup pamu tangyang Jehovah depata manami para sirohan sumurung mangulahi kami Tuhan madok mauliate tua depamu dina totong hubuk kilalo kami dinggan di basam dohot asini roham di bagasat dame kami jala sonang soharibu-ribu kami pasahaton na parpudi tu naboru nami Tuhan budang dope yaka rangkaian ada nih habatahon nami nanaing ulahonon nami Tuhan naing pudahonon nami itu akka bere nami tubuh ni naburu namyo Tuhan kau mana madongani hami akka hula-hula tulang bona tulang sudi akka hula-hula Tuhan do nambar holong ni roha asa di bagasan las ni roha hami pasahaton akka nauli nadinggan tu akka paparan ni naburu namyo kope Tuhan nunga sidung adat mopo di naburu namyon naing maralaman nama naburu namyon Tuhan tuhodu pasahatami asa homa nama dongani hami di ular nami di bagasan sadarion atong mau lihat di ho Tuhan kupasahatai matang yang namyon marhite-hite namu Yesus Kristus di palua hami amin. Jadi mau lihat mak dirajai panggul perkosinami nunga betu pasata mi nakipinggat turajai doh boraspir doh siringgit situ suara asima tuturuhan itu hatta saya masuk kanauli makronda ding gamay dihita sanuuna terlumi mak pinopar ni na dua-duaon songoni do amang perkosinami gabe amang gabe nakin nunga be di pasahat rajai hula-hula nami do tulang nami adat na parpudi tuna dua-dua nami dia palatikion jada di bagasan ditikiom mahami kami aka anak dohok boru nunga dosuruhan nami raja nami naing mabuat tua ni na tua-tua nami on asang giat marhite-hitei asa dapot saur matua kami songday nangon sahat marpahopusi anak marpahopusi boru sahat marnini jara sahat marnono ima buah-buah ni raja nami naing mabuat tua mahami di Manoguton songoni mas stakasna gabe matutu jala horas samang raja nisu nami ala nang sor matua duluk marumur hampir naing 10 tahun natutuat tadi tongani bagas mau lihat mah itu hatta sayang giat matutu balgati yang di rumah balganamat yang di sopo nunga gabe inatahita si saruma tuai alai molobui pangidota tutu hatta siang gabe nama musay akapinoparna kana poso di bagasan pertakot-takot ni mataniari mopo inata si saruma tua tu rumah-rumah naso pinukka di tangan na mopo matutu panggabia perhorasan
nakok ma aka persaulian terlumopi di pinoperne inata sisa rumah tuai. Jadi alani amang rajani suhut idok rohanami julo ta jujur ma asa majalo tua. Julo tua ma jogo dong pajujurok kinata nata holongi baru pian majalo tua teh kamuanon rajani sutua nate. Gabe. Matu tu. Jebu amang ngasongon nasi kopi si amang. Enggak, agar deh. Gabe.
Mamang rezani suhut sahab magawi sahab mahoras tong masongosin abo dari amang surahmu mak perburumu manong pergelengmu macalam horas spiritual di sini namang rezana gabe jadi akamang baru nabi butamu jalo hamu boras spiritual di sirajai pergosita. Oh iya, Horas. Oh, sahab mari raja emang raja paduturi. Gabe. Jadi songoni mak dihita. Songoni mak amang pargosinami. Gabe. Pai masuk hujalo kami tuani na tua nami di bagasan di tikion. Asa parjolo alulod damang jo tua mata di bata. Mau lihat ma amang pergosi nami nunga be dia lulud damang be tua mata di bata alulud damang ma tutut di Purbadia. Mau lihat ma amang pergosi nami nunga be lulud damang be tutut di Purbadia aluluhod damang ma tuamat na liat na lulu. Jadi gawe jala oras matutu amang pargosi nami ala marmula dun nauli marmula dun naringgan astakas mabed damang kudang mula-mulai las baduma tu kudang sobba. Horas. Jadi konsep na songono mbak majalo tua mahita ate ta markat tiga timan no kita majalo pingganon ta lebar majoison. Parjolo anak siak kangan diuduti paru main. Songoni menu baru na ison parjolo boru siak kangan diuduti do hela. Songoni ma berikutna markat tiga timah ya te. Jadi adorak kusi ala majalo tua do hitaon inaroga tapapungo ma pamitat tade pamitan sian anak doho boru di parasaha matu pergosi ade tapasahat pamitan siap boru sian anak sudah hita asa diulu itu hatta risita pergosiok kita doho hita songona mani pala bulu doina malam pergosi muna roita asa songona hisak ke pergositong papung hita tangan ni gudang ka balodor ka paraus buri tukari so. Asa be pamitat tatura jay pargosita. Dang do be mang itu ngadalan do be. Oh dang do be papungon. Ban. Jadi atat tu sinak kinate anon siak kangan mulak markati piring ate. Songoniat no museon huson dang tahujud tani mati ma. Buhama hita majalo tuani natutuat tao nate majalo pas-pas asa buhita songon natutuon gajang umurta asa sekap jadi songoni ma amang perkosi nami asa pabitan nami tu razai gabe jadi ala majalo tua nama hami di bagasam manogoton ima tuani natua namion asang giat dapat dihami songon hatari na tua-tua na madok bali gemain na pagawe na rito tabuan ari nami ba akan marhamarang kido akan mariboto dengan gabe bolo digak kami marsi paululua anani ma amang parkosi nami gabe asang giat boy si gajang umur hami
asa dapat songon hatarin na tua-tua na madok gajang ini tiang ni rumah gajang am hunga tuh masih gajang umur ni na tua tanami di bagasa titikyon saya gajang am umur nami ya kapino parna kana poso asa sak di zona ni satu beteri tiga ras dunga satu baik kami non majalo tua saya saham mahami hutu bangga biasa mahu parhorasan alani ma abang perkosi nami takas majawain godang na nama jalu tuai. Ya, mulai. Sudah kita melakukan.
dapur. Ya, ada sudah. Balik itu bisa itu bola. Ada sudah. Ada bobe. Oh enggak, ada bobe. Horas. Dari sesuai do kesepakatan nak ini dibuat bema ringgit na ade. Dibuat ma. Nah dia mana kini itu bagas. Dibuat ma ima hepeng jimak magwarnia teh. Muludang adong ada di terpaksa. Sipam. Uang kinang-kinangan magwarno.